Astagfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa rawayna fi sahih Muslim an Ali radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila as-salati yakunu min akhir ma yaqul baina at-tashahhud wat taslim Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta 'alamu bih antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Syukur alhamdulillah. Semoga tak pernah henti dan lelah kita mengucap syukur, tahmid, terima kasih kita kehadrat Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah, sihah wal afiyah, kesempatan yang melimpah hingga dapat kita gunakan untuk hadir di masjid ini dalam rangka melaksanakan salat subuh berjamaah, duduk i'tikaf di dalamnya sambil menambah pengetahuan ilmu agama dan menambah ukhuwah di antara kita. Salawat dan salam semoga juga selalu tercurah deras dari lisan kita dan anak keturunan kita ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan memberi kita syafaat sebagai contoh tauladan dalam penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Ma'asyiral muslimin ahibbatillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika tuntung mengucap tahiyat akhir, innaka hamidum majid, maka kita diberikan kesempatan untuk berdoa di sana. Nah, berdoa termasuk tempat yang afdal dan tempat yang mustajab untuk mengucap doa, mengucap keinginan dan hajat kita. Namun jamaah rahimakumullah, Rasulullah SAW pernah diriwayatkan dalam Sahih Muslim dari Ali radhiyallahu an, sidin itu membaca doa, salah satunya dari banyak riwayat doa namsin baca adalah Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Ya Allah, ampuni dosa ulun, ma qaddamtu, apa yang telah lalu. Karena jamaah rahimakumullah, kita kada tahu berapa banyak dosa-dosa kita yang telah terjadi di masa lalu. Apakah itu dosa pernah kita istighfari? Apakah dosa dan kesalahan itu pernah kita kifarati? Di kafarat itu kan termasuk cara menebus kesalahan nang ringan. Contoh, guring
di masjid beti harap liurnya leleh ya kalau guring beduduk liurnya leleh ka gulu, guring barabah leleh ka pipi, guring beti harap leleh ka pasahapan, ka sejadah, ka lantai, maka kafaratnya itu adalah membersihkannya. Mun di pasahapan menapasnya, mun di lantai melapnya. Itu kafarat. Banyak lagi dosa-dosa yang kada berasa di masa lalu, sehingga kita khawatir benar dosa itulah yang akan menghalangi kita. Dosa itulah yang nanti akan menghambat kita untuk masuk ke dalam surga. Wa ma akhartu, dan dosa yang nanti ngapacang tagawi kita kada tahu. Bujur jamaah rahimakumullah, saat ini syukur alhamdulillah kita mendapatkan hidayah, mendapatkan taufik, mendapatkan inayah untuk hadir di masjid, untuk beribadah, ta'abbud kepadanya. Tapi hal yang kita khawatirkan adalah khatimah, puting dari amal kita di dunia. Apakah kita kawa bertahan selalu mengutamakan Allah sebagaimana selalu kita zikirkan? Alhamdulillah Rabbil Alamin ala kulli halin wa fi kulli ni'matin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saat itu makna yang ada terkandung dalam jiwa kita adalah Allah yang paling ganal, pian ya Allah yang paling dominan dalam perkara ulun, pian yang paling dominan dalam pikiran ulun, pian ya Allah yang paling utamakan dalam hati ulun. Itu latihan kita nama ucap Allahu Akbar tuh. Karena ucapan nang kaya mantra, nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, muntung ucap Allahu Akbar, hati kelain. Kita sudah melatihnya untuk mengutamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap keadaan, dalam keadaan senang ataupun dalam keadaan susah, dalam keadaan lapang ataupun dalam keadaan terjepit. Kita ingin selalu memprioritaskan, kita ingin selalu mengutamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allahu Akbar di bayangan hati pian, dalam pikiran pian, pian ya Allah yang paling ganal dalam pikiran ulun, pian ya Allah yang paling ganal dalam hidup ulun, pian ya Allah adalah perkara yang paling ganal dalam kehidupan ulun. Itu maksud Allahu Akbar. Tapi jamaah rahimakumullah, terkadang kita tak paham dan kita mengharap yang seharusnya tidak perlu diharapkan. Contoh, nah ulun maksud ini nang kaya di akhir umur kita, akhir umur berakhir dalam kesepian dan kesendirian, antara berakhir dalam lingkungan keluarga dan penjagaan. Pilih mana yuk, mati menyorangan ditilang lawan mati dikelilingi oleh keluarga dan kawan. Pilih mana nyamannya pun. Bo, pilih mana
pilih pati menyorangan di atas tilam tak kami karing tahi di paha, atau mati dikelilingi dan dijaga oleh keluarga dan kawan. Banyak yang milih nang nomor 2 tenyaman ya kalau menghayalkan wafat di atas kasur yang memakai spray putih, dikelilingi oleh suami, dikelilingi oleh istri, anak, minantu, ding sanak, sampai marina pun ada. Ketika roh lepas, sempat terucap la ilaha illallah, tumbuhlah semerbak aroma wangi dalam kamar itu. Wafat dalam keadaan tersenyum, dan sanak saudara, anak minantu menangis di sekeliling kita. Itu pelem. Kada asli itu. Nang ianya kan rata-rata telah mati wafat nang anak ni ingkuti batis kanan, nang si iku muuruti batis sebelah kiri. Nggih, ding sanak ni ingkuti tangan kita, nang laki sambil memusut dahi kita, nang rahat mangga. Ya dokter, ini kada lawas lagi, habari keluarganya. Datangan seberataan keluarga hendak mati, jadi nang anak, ma jangan mati ma, bah jangan mati bah, kayak apa ulun bah. Ujar nang bini dihiga, oh abahnya bekuat, abahnya tahan, abahnya insya Allah kawa kita abahnya. Ujar ding sana, oh ding bekuat ding, kenambut kita tuntung mun kita mun ikam wigas kita membaca manakib dengan maaf bah, jangan meninggal bah, kayak apa ulun kaina sekolah membayari SPP siapa. Saat itu jamaah rahimakumullah, kira-kira siapa yuk yang paling dominan akhirnya dalam pikiran kita? Siapa? Ngalih pian, ngalih. Jadi kalau hitung-hitung dipikir-pikir, mati di rumah sakit, ujar nang laki, banyak aku boleh ke rumah dulu hendak mandi, 2 hari dah kada mandi menjaga sebenarnya. Anak ada aja bergantian menjaga. Japian. Sekali laki bulik, anak datang, ngarannya kakanak kanoi himilah. Nang ading keluar kamar main HP, main game, nang kakak keluar rumah sakit nongkar bakso pentol. Rahat itu kita kawa terpikir nang mengutamakan Allah. Karena gangguan yang kelak adalah gangguan reda. La ilaha illallah. Bah untung benar. Daripada nang kedua tadi, anak bini banyak menggerumungi, kawan-kawan menyemangati ding sana meunjai karena kaai ulun di benazar mun pian sehat kita tolak umroh kaai. Napangnya berhutang lawan kita. Hutangnya aja. Akhirnya nang si ikung takutan kuitan kayak apa ulun sekolah mun keredapian, kayak apa ulun makan mun keredapian. Akhirnya sulit. Jadi jamaah rahimakumullah, ternyata hal tersebut bermuara dari kesalahan kita juga,
dalam lingkungan keluarga kita. Kenapa? Kita jarang mengutamakan Allah dalam rumah tangga kita. Maka akhirnya si anak ketika kita wafat, tahu dan kita anak meninggal, tak terdidik untuk menolong kita, mengantarkan kita ke alam barzakh, alam selanjutnya yang semua orang pasti ke sana. Karena pernah belum ketemu manusia yang memiliki kemampuan melebihi Nabiullah Khidir alaihissalam, Nabiullah Isa alaihissalam. Tidak selain itu. Adalah tetamu pian lawan orang nang berumur kadusa sampai 2020 umurnya nang 800 digin adalah tidak. Kita semua pasti masuk ke alam barzakh dan kita perlu perpindahan tersebut betul-betul VIP. Pindahnya itu husnul khatimah. Ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu, ya Allah ampuni dosa-dosa ulun nang tak terlihat, wa ma a'lantu nang juga terlihat. Dosa nang kada kelihatan itu kan dosa batin, dosa khayal kita nih. Kadang-kadang jamaah rahimakumullah, ada banyak hal yang kadang membuat kita terpancing untuk menghayalkan hal-hal yang dilarang syariat secara zahir, tegawi dalam batin. Dan ini jamaah rahimakumullah, walaupun syariat kada umpat campur, tapi tetap itu dapat membuat iman kita yazid wa yanqus, kadang bertambah kadang berkurang. Iman kita gara-gara khayalannya. Wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, dan amalan gawian nang membuat gawian tersebut berlebihan, ghulu namanya, berlebihanan gawian itu. Puasa tapi kada sing buka-bukaan, kada sing istirahatan, padahal kita hanya orang awam nang tidak paham lagi, nang belum tahu lagi, nang belum faqih lagi dengan syariat Islam. Hanya dorongan hawa nafsu benerai. Bila sudah kena anginnya, membaca Quran bisa sejus setengah sekali duduk. Tapi bila kada anginnya, haram 2 tahun kerja pai Quran. Karena berlebihan. Nang bagus tu awsatuha, khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara nang sedang, nang cukupan, tapi istiqamah, tapi bujur-bujur dawam selalu kita amalkan, dan akhirnya hal tersebut akan menampakkan karamah. Al-istiqamah khairun min alfi karamah. Antal muqaddim wa antal muakhir, engkaulah zat yang maha pertama dan maha akhir. La ilaha illa anta, tiada Tuhan selainmu ya Allah. Itu salah satu pilihan doa nang masyhur kita baca di tahiyat, penting juga. Kama yustahabbu du'a bihi fi kulli mautin. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Tambah hijab.
Babun Assalam, babus salami litahalluli minas salah. Bacaan ketika kita hendak menyudahi salat. I'lam anna salama litahalluli minas salat ruknun min arkaniha wa fardun min furudiha la tasihhu illa bih. Hada madhhab Syafi'i wa Malik wa Ahmad wa jumhur salaf wal khalaf. Wal ahaditsus sahihah al masyhurah Usallah bidzalika. Ketahuilah bahwasanya mengucap salam untuk menyudahi dari salat kita itu merupakan rukun dari rukun-rukun salat dan fardu juga hukumnya. Dan tidaklah sah kita menyudahi salat kita dengan perkara lain kecuali dengan salam. Inilah mazhab Syafi'i dan Malik juga Ahmad dan jumhur ulama salaf dan khalaf. Maksudnya nang rukun tadi, fardu tadi. Adapun mazhab Abu Hanifah hukumnya wajib. Ketahuilah sesempurna-sempurna salam bahwa ia mengucap an yaminih assalamu alaikum warahmatullah wa an yasarih assalamu alaikum warahmatullah. La yustahabbu ay yaqul tidak disunnahkan, tidak dianjurkan bahwa ia menambah wa barakatuh. Wa barakatuh itu dalam mazhab Maliki. Pun nggih. Muhammadiyah itu kan ada tarjihnya. Jadi kalau disambat ya Maliki ya bercampur di sana. Bertambah wa barakatuh khilaful li'anna khilaful masyhur an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa in kana qad ja'a fi riwayat Abi Dawud qad dzakarahu jama'at min ashabina minhum Imamul Haramain Juwaini lakinnahu saz wal masyhur ma qaddamna. Nang masyhur dalam mazhab Syafi'i assalamu alaikum warahmatullah kanan assalamu alaikum warahmatullah kiri. Wa'lam dan ketahuilah sawa'un kana musalli imaman aw ma'muman munfaridan fi jama'atin qalila aw katira fi fariidatin aw nafilah wa fi kulli dhalika yusallimu taslimatain kama dzakarna wa yaltafitu bihima ila janibain. Dalam kondisi apapun seorang itu salat tahjadi imam makmum sorangan berjamaah banyak atau sedikit sembahyang fardu atau sunat sama ucap salam sebagaimana yang tadi. Yang wajibnya adalah salam yang pertama. Adapun yang kedua hukumnya sunat. Jikalau kita meninggalkannya tidak mengapa. Menahan parut dah. Assalamualaikum warahmatullahi dari imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Put dia terkantut. Hanya salam pertama. Salam kedua belum, maka tidak mengapa. Sahnya sembahyangnya asal salam pertama sudah ruhui, sudah tuntung. Nah, yang kedua kata ucap lau tarakaha lam yadur. Bila kada tegawi salam yang kedua tiada mengapa. Summal wajib min lafzi salam ayyakul di ucapannya jangan sampai tersalah. Assalam alif lamnya harus adalah assalamualaikum. Lau qala assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, mirip jaklah, mirip ya. Yang pertama assalamu pakai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah dengan assalamualaikum warahmatullah
Assalamualaikum banyak pian kadang-kadang. Nggih, kadang-kadang terdengar kan. Summa tadi lam yujzihu 'alal asah mun salamu alaikum kada dianggap sah. Lau qala alaikum salam. Jadi jar sebelah apa sidin ni anu tahiyat tadi terlambat. Lalu anu nang sebelah kanan sudah salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tecangang sidin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ya sidin. Soalnya kan assalamualaikum di paling sidin Waalaikumsalam ya sidin. Macam mana itu? Nah, ajza'ahu 'alal asah. Para ulama Syafi'i itu berbeda pendapat benar, tapi intinya nang kaul atau pendapat nang paling sahih itu ternyata dibolehkan kada apa walaupun aneh gitu. Walau qala assalamu alaikum atau salami alaik atau salami alaikum atau salamullah alaikum atau juga salamun alaikum au assalamu alaihim lam yujzi'u syai'un min hada bila khilaf. Ucapan tadi itu kada sah berataan. Jadi menolehnya tu hukumnya sunnah menurut riwayat Muslim dari Sa'ad bin Abi Waqqas. Salamnya tu sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi ke kanan. Karena Nabi itu diriwayatkan dari belakang sampai kelihatan pipi sidin. Jadi pian anu ada imam ulun sembahyang berjamaah. Imamnya itu apa tanggung benar mengucap salam, bukan mengucapnya, menolehnya itu tanggung. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Medikit benar. Anu menolehnya itu dikit benar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi menggepak di belakang kayak apa? Belum sah aja, ada apa-apa. Sah aja, cuman sayang kada ta'amalakan seluruh hadis Nabi tadi. Nggih, nang sampai nang kelihatan dah. Dan dalam riwayat Imam Syafi'i dan Imam Hambali itu kan tadi assalamualaikum, bolehlah bertambah, boleh assalamualaikum bertambah warahmatullah. Nah itu dalam mazhab Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad ibn Hanbal. Adapun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nah itu mazhab Maliki. Mazhab Maliki. Jadi menolehnya itu najamah rahimakumullah dalam mazhab kita riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha. Jadi pengucapannya itu bukan assalamualaikum warahmatullahi. Ya kalau full menoleh ke kanan lalu mengucap salam. Ada juga mungkin ke kiri assalamualaikum warahmatullahi. Yang masyhur dalam mazhab kita adalah sebagaimana diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, ucap salam menghadap kiblat, assalamualaikum warahmatullahi, hanya ke kanan. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Nah, jadi hadap ke kiblat dulu, hanya hadap ke kanan atau ke kiri. Itu yang paling afdalnya, yang paling bagusnya. Ya.
In kana sahiyan lam tabtulhu wal iktasal imam ala taslimi wahdah atal ma'mum bi taslimatain. Apabila imam ucap assalamu alaikum warahmatullah, assalamualaikum, terdengarnya assalamualaikumnya sekali aja, maka makmum ucap 2 kali walaupun terdengar sekali. Qala al-qadhi Abu Thayyib Tabari wa min ashabina ghairi idza salam imam fal ma'mum bil khiyari in syaa'a sallama fil hali wa in syaa'a istadama julus du'a wa talama syaa wallahu a'lam. Ujar Qadhi Abu Thayyib Tabari dari Majelis Syafi'i, apabila imam salam inggih maka makmum boleh 2 pilihan. Satu, langsung salam jua mu'umpati sidin. Yang kedua, boleh si makmum tadi melambatakan salamnya untuk berdoa dalam mazhab Syafi'i. Panjang benar doanya pian, malah lain. Sampai imam tu nang di muka, Allahumma antas salam minkas salam, masih jadi. Allah subhanallah sini masih tahiyatnya masih banyak benar doa sidin sekalinya. Bolehlah Ustaz, boleh, tapi Ustaz sampai kami tuntungan Allahumma sholli ala tahiyat aja masih menghalangi orang. Kada kau jangan disepak-sepak. Paksa kita undur ya kalau ya, supaya kamu selamat. Sidin pengen hajat sidin banyak benar soal. Jadi jamaah rahimakumullah, ini yang tentang semalam yang tempolo kita berada di bulan Mi'raj, bulan kita akan melaksanakan zikra bi Mi'raj bi Isra wa Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila ada gurunya datang, kita berdirian jalan semalam dah. Jadi jamaah rahimakumullah, membacakan sedikit hadisnya. Dari Abi Umamah As-Siddiq an Ajlan Al-Bahili radhiyallahu anhu, wa kharaja alaina faqumna ilaiha kada qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa muttaki'un ala asahu faqumna ilaihi wa qala Rasulullah la taqumu kama taqumul a'ajib. Jadi macam nih, dulu sahabat Nabi itu ada ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke satu ruangan, para sahabat tuh berdirian. Memang itu etikanya, etika umum di bangsa Eropa, iya, bubuhan bangsa Jepang, Cina, iya, untuk menghormati seseorang yang memiliki kemuliaan, Zulfadal, memiliki kemuliaan, kita menyambutnya dengan berdiri. Menyambutnya dengan berdiri. Kenapa bila guru datang kita sambut dengan berdiri? Kan kita melihatlah beberapa orang dalam masjid-masjid, apabila ada ulama datang, sebagian ada yang berdiri. Nah, itu maksudnya untuk ihtiraman, untuk memberikan penghormatan dengan gaya yang sama sahabat dahulu menghormati Rasulullah SAW ketika datang. Jadi dahulu itu sahabat itu hendak mencari-cari model kayak apa cara berdiri yang bagus. Rasulullah SAW masuk, ialah sidin bertongkat waktu itu, muttaki'un ala asah. Para sahabat langsung berdiri. Ketika berdiri itu jamaah rahimakumullah, dengan cara nang ada yang berbeda. Ada nang cara nang kayak ini. Ya kalau ada dengan cara nang kayak ini. Pernah melihat gini lah orang lah di pelem-pelem itu gitu kalau betunduknya gini. Jepang. Lain Jepang ini.
Ya kalau atau orang Asia banyakannya nang kayak ini. Tapi kalau orang Eropa kadang nang kayak ini bapak angkat tangan untuk memberikan penghormatan dalam kondisi berdiri. Lalu Rasulullah SAW bersabda, la taqumu kama taqumul a'ajim. Jangan pakai cara berdiri nang kayak itu dengan cara kelompok orang-orang non-Arab. Kita diisi tradisi saurangan, diisi cara saurangan. Lalu jamaah rahimakumullah. Nah, Rasulullah mendoakan, Allahumma ighfir lana warhamna warzuqna wa'afina wa'fu 'anna waslih lana sya'nana kullah. Jadi cara berdirinya biasa aja. Cara berdiri biasa aja. Nggih. Berdiri tegak benar, jangan berdiri tegak menantang. Nah, berdiri biasa, berikan penghormatan standar. Jadi kalau kita jamaah rahimakumullah, ada tuan guru datang, guru misalnya guru Yunus lah, guru Yunus. Nah, maka kita ketika sini datang paling kada jamaah darul lu'lu barang nang mengamalkan sunnah, kita berdirian walaupun orang berduduk. Walaupun orang berduduk. Anu guru kayak pun mengikuti tarbang nih, ketapukan lawan tarbang, apakah berdiri juga? Mau berdiri, kau gugur tarbang ulun. Ayo hai ke berduduk kada apa-apa. Atau membaca rawi atau membaca Quran, sudah duduk kada apa-apa. Ini bagi kita nang kada napa-napa. Nang bebas. Berdiri tegak biasa. Paling kada bertunduk dengan kepalanya. Berikan penghormatan. Nah, itu adalah salah satu ijazah sanad yang ulun dapatkan dari guru ulun yang bersambung kepada Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani jamaah rahimakumullah merupakan musnidud dunia sampai orang Mesir. Guru ulun pun sama, ambil sanad ke Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Syekh hari Jumat Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Syekh Usama Yasin bin Isa Al-Fadani. Guru-guru yang lain sama, Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Ujung-ujungnya kesangat mengerucut. Walaupun ada jamaah rahimakumullah kelompok ulama kalau dari Mesir, sanad itu dari Ghumari. Ada yang dari Ghumari, ada Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Syekh Ghumari ini kan sekeluargaan alim, mengikuti sanad dunia juga. Cuman nih Syekh Yasin bin Isa lebih banyak orang mengambil dari sini. Jadi jamaah rahimakumullah, sanad, silsilah sanad, ijazah sanad yang berdiri tadi ulun dapatkan dari ulun dan dari Syekh Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani. Jadi ulun akan mengijazahkan kepada pian dengan ucapan kaina, ini ulun bacakan sanadnya, selalu bacakan sanadnya, karena ulun ucapkan, ulun ijazahkan. Sanad musalsal ini kepada pian seberataan sebagaimana ulun diijazahkan silsilah sanad ini dari guru ulun, maka pian ucap qabiltu. Qabiltu supaya apa? Secara tradisi tersambung pulang kepada pian sampai ke Rasulullah. Jadi secara tradisi, secara pengucapan tersambung dari Nabi. Pian mengetahui teknik berdiri ini bukan umpat-umpatan lagi. Pian mengetahui teknik berdiri ini bukan mendapat buku, membaca buku di Gramedia. Kada lagi. Pian mendapat informasi tentang menghormati tamu atau orang guru atau orang yang mulia dengan cara berdiri, bukan membaca di WA atau grup lagi, tapi langsung secara tradisi bersanad sampai ke sahabat dan Nabi.
ulun bacakanlah. Jadi ketika ulun ucapkan, ulun ijazahkan sanad musalsal ini kepada hampian sebagaimana ulun diijazahkan sanad musalsal ini dari guru ulun. Maka pian jawab qabiltu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhuna Sya'rani bisanad muttasil akhbarana Syekh Al-Allamah Al-Musnid Syekh Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Badani Al-Makki kharaja alaina wa qumna ilaihi qala akhbarana Al-Allamah Al-Faqih Syekh Umar bin Husain Ad-Dagestani Al-Makki Syafi'i wa Syekh Mutapannin Kiai Haji Bakir bin Nur Al-Jogjawi Al-Indonesi summa Al-Makki wa kharaja kullu minhuma alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarana As-Sayyid Musnid Abdul Karim bin Hamzah bin Ahmad Naji Ad-Darbandi Al-Hasani mutawaffa sana 1330 wa kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarana Syekh Al-Musnid Abdul Wafa Al-Hajj Ahmad Al-Halabi Al-Ghamidi kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarana Al-Allamah Muhammad bin Muhammad Al-Amir Al-Kabir Al-Masri kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha haun akhbarana Al-Allamah Syekh Ali bin Falih Al-Zahiri Al-Madani summa Al-Makki kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarana Al-Allamah Syekh Muhammad Al-Fandi Al-Sharqawi Al-Azhari kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala Su'ail bin Salim Al-Fatani Al-Azhari ijazatan wa kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Muhammad bin Muhammad Al-Amir Al-Kabir Al-Maliki Al-Masri fa kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abu Al-Ataya Abdul Razzaq bin Abdul Rahman Safarjalani bin Dimashq kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abu Al-Abbas Ahmad bin Ibrahim Al-Jabbari Askandari kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Mazdadi Al-Sajri Al-Malik Al-Mutawaffa Makkah Al-Mukarramah kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Sayyid Qasim bin Ahmad bin Ali As-Sufyani Al-Quraishi Al-Ma'ruf bi Ibn Shalah bi Ibn Blashah kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Ahmad bin Abi Bakar An-Nasafi Al-Ansari Masr kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abu Al-Hasan Ali bin Ghanim Al-Maqdisi kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abdul Rahman bin Abi Bakar Suyuti bi Asyut kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Musnid Al-Mu'ammar Qasim bin Abdul Rahman bin Kuik Idnan wa kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala hadatsana Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad At-Tanuhi Dimashqi kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarana Qasim bin Muzaffar kharaja faqumna ilaihi hakadha qala anba'ana Abdul Rahim bin Taj Al-Umana Dimashq kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha ila qawlihi qala akhbarani Abu Yarbu' wa kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha qala akhbarani Abu Ghalib Al-Jazur kharaja alaina faqumna ilaihi hakadha وعن أبي أمامة الصديق عن أجلان الباهلي رضي الله عنه خرجنا عليه فقمنا إليه هكذا قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متكئ على عصاه فقمنا إليه فقال رسول الله لا تقوموا كما تقوم الأعاجم فأردنا يدعو لنا فقال اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا عافنا واعف عنا واصلح لنا شأننا كله قال أبو أمامة وكأن أردنا أن يزيد فقال لقد جئت وقال لقد جمعت لكم الأمر قال شيخنا رحمه الله هذا مسلسل عجيب من غراب المسلسلات قد شك في تسلسله العلامة الشيخ أبو عبد الله محمد بن عبد المعطي الشرغيني الكبير قال سألت عنه شيخنا الإمام محمد بن علي السنوسي قال ما راه مسلسلا هكذا إلى آخره انتهى وقلت أنا الفقير الشعراني المتبوري وخرج إلينا شيخنا الفنداني إلى مجلسه وقمنا إليه هكذا وقلت أنا الفقير عافية النور بنجرمسين خرج إلينا شيخنا شيخ الشعراني المتبوري ila majlisihi wa qumna ilaihi hakadha. Ulun ijazahkan sanad musalsal ini kepada hampian seberatan sebagaimana ulun diijazahkan sanad musalsal ini oleh guru ulun.
Taqabbalallah minkum. Al-Fatihah. Silakan. Wajib baca tahiyat akhir itu sebagaimana Pak? Islam. Wajibnya baca tahiyat akhir. Sampai salawat. Selawat. Sampai salawat. Innaka Hamidum Majid itu salah satu pilihan. Ada banyak salawat, ada beberapa salawat lain yang warid dari Rasulullah SAW. Cuma yang masyhur, yang paling sempurna, Innaka Hamidum Majid, itu adalah paket salawatnya. Paket salawatnya, yang salawat Ibrahimiyah, Innaka Hamidum Majid itu paket salawatnya. Kalau ada paket salawat yang tahan, silakan. Asal dari Nabi SAW, bukan salawat yang dari ulama olahan apa? Susunan dari para ulama-ulama yang memiliki hubungan dan mahabbah langsung pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti salawat nariyah gitu nah. Ya Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salam. Ada boleh. 13. Ada yang tak gunakan lagi? Pul Kayak wali selawatnya wali itu kan. Sampai wala adisi ada pul takuna keredalan. Alhamdulillah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna man khalafa amraka wa 'asaka wa hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal maula ni'mal nasir la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma yassir lana wal hadirin ziyarat Makkah wal Madinah riyadul hajj wal umrah bi jahi habibina Rasulillah. Nas'aluka husnal khatimah na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. تقبل الله منكم تقبل يا كريم اللهم